Sairiang malam jo barabah, barabah lalu malam mandi. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton YouTube di dunia maya yang berbahagia. Sekarang kita bertemu kembali dalam pembicaraan masalah kato nan ampek dengan jalan nan ampek. Dalam kehidupan kita, sering di generasi kita sekarang menyamaratakan antara jalan nan ampek dengan kato nan ampek. Supaya itu, marilah kita simak uraian saya berikut ini, supaya generasi kita mengenal kato nan ampek dan jalan nan ampek. Sekarang kita masuk kepada pengertian jalan nan ampek. Jalan nan ampek di Minangkabau pertama adalah jalan mandaki. Yang dimaksud dengan jalan mandaki adalah tingkah laku dari orang yang kecil kepada yang lebih tua atau dituakan, baik melalui perbuatan dan tingkah laku maupun melalui budi basa, bunyi pantun adat. Kalau indak tahu jo Bukik Tinggi, indak tahu pulo jo Malalak. Kalau indak tahu jalan mandaki, indak tahu angok nan ka sasak. Kedua, jalan menurun. Jalan menurun adalah tingkah laku dan sopan santun dari orang tua atau yang dituakan kepada orang yang lebih muda, baik melalui sikap dan tingkah laku maupun melalui santun budi bahasa. Bunyi pituah adat, kok ndak tahu di ujuang gurun, cubo bajalan di tapi banda, kok indak tahu jalan manurun, alamaik badan masuak lurah. Ketiga, jalan mandata. Jalan mandata adalah tingkah laku dan sopan santun bagi orang yang sebaya dan sestatus sosial, baik melalui sikap dan tingkah laku maupun melalui sopan santun bahasa. Bunyi gurindam adat. Kok pai kito ka sawah, jan lupo mambawo pinggan. Kok lupo bajalan di nan data, indak tahu arah tujuan. Keempat, jalan malereang. Jalan malereang di Minangkabau adalah tingkah laku dan sopan santun yang paling tinggi dalam situasi dan kondisi tertentu melalui kata kias. Petatah petitih mamang bidal dan pantun atau menyampaikan sesuatu kepada seseorang melalui pihak lain, sesuai bunyi pantun adat, pai manggaleh ka Kampuang Teleng, mambawo udang jo pansi sawah. Kok indak pandai jalan malereng, raso ilang budi tajua. Sedangkan kato nan ampek di Minangkabau, pertama ialah kato pusako, ialah diwarisi secara turun-temurun. Maksudnya, segala ketentuan-ketentuan yang telah dituangkan dalam bentuk mamang dan pepatah petitih adat Minangkabau disampaikan dari generasi ke generasi. Kato pusako merupakan peninggalan nenek moyang kita dahulu sampai sekarang. Ciri-ciri kato pusako itu sulit diubah bentuk dan fungsi bahasanya. Yang termasuk kato pusako antara lain, nan babarih, nan balabeh, nan baukua, nan bajangko, mamahek manuju barih, tantang bana lubang ka tambuak, manabang manuju pangka, malantiang manuju tangkai, tantang bana buah ka rareh, kok manggayuang sabana putuih, malantiang sabana rareh. Kato mufakat adalah kata yang dapat dibawa serantau hilir dan serantau mudik, serantau kiri, serantau kanan. Artinya, hasil mufakat dapat dibanding dan dikasasi ke mana saja. Menolak tidak tersendat, melenggang tidak terpampas. Contoh kata mufakat, dibulekkan aia ka pambuluah, dibulekkan kato ka mufakat, baiyo-iyo jo adiak, batido-tido jo kako, baajun-ajun jo sumando, babana-bana jo bundo, nan elok diambiak jo mufakat, nan buruak dibuang jo etongan. Kemudian kato dahulu. Kato dahulu ditapati ialah kata yang hampir habis, rundingan yang hampir sudah, karena kudarat tidak dikuasai lagi. Kata yang hampir-hampir putus, kemudian datang kesulitan menyelesaikannya. Lalu dibuat janji atau perhitungan baru. Tetapi perhitungan baru dibuat itu merupakan kata sepakat dan tidak boleh dipungkiri. Pituah adat menyatakan, dibuek janji sapatuiknyo. Lah tibo janji nan bakarang, suri tagantuang batanuni, luak tagangan nan basabuik, kayu batakuak barabahkan, janji babuek batapati, ka suri tuladan kain, ka cupak tuladan batuang, titiak buliah ditampuang, maleleh buliah dipalik, iyo dek anak kamanakan. Keempat, kato kemudian. Kato kemudian, kata dicari. Artinya, kata yang buat sudah segolek, rundiangan seukur dan sesuai. Tetapi manusia bersifat khilaf. Benar tidak sekali dapat, pikir tidak sekali datang, tibalah hal yang melintang dan menghalangi sehingga bulat tidak dapat digolekkan atau dilaksanakan, pipih tidak dapat dilayangkan atau disosialisasikan. Maka dicari kata baru dengan mencari yang hak dan membuang yang batal. Pituah adat menyatakan, kato nan ampiang-ampiang putuih, datang maro malintang, datang nan bak pai nan bata, elok nan tibo dari nan dahulu, dirubah etongan jo mufakat, dicari kato nan baru. Pada prinsipnya tidak boleh kata dicari-cari, yaitu kok datang baruik jo minyak, duduaklah bakisa, tagaklah bapaliang, mancaliak jo suduik mato, bajalan di suduik labuah. Ataupun datang pengaruh baru, biasa dalam bentuk akal licik, dan bisa pula dalam bentuk sogok-menyogok. Jikok tapakai nan bak kian, warih siapo nan kito jawek, pusako siapo nan kito tolong, bajalan tatap di nan pasa, bakato tatap di nan bana. Akhirul kalam. Semoga bermanfaat bagi kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.